Assalamu alaikum. Keén asó tuñí? Kiré, Rocid abi? Aijja toré eilla cúndor ká lager? Tui honó biuti parlaror mazé zaiyóre aijja añáre bóut dón né? Tui tó yar age eilla cúndor no accíli. Tat, tuñí hámica añáre eilla bodguman gorí gorí táko dé. Añáttu ziyán asé yían sóiyi cúndor. Aññí eré honó biuti parlaror mazé zaiyóre cúndor óiye dé eilla maiyafua no. Saic, ossé zodi Malaysia onor fore tui ehón zeilla cúndor dahá zar mobailor mazé, eilla cúndor dahá no zar dé óile, bodda ekkán muckilat ói zaibói. Zeén niki aijkal zodi honóggua maiyafua zodi mazila rongor yátoba hala zodi ódde óile, maiyafua íbaré aijkal cúndor goríbolla bóliyoré biuti parlaror mazé niza. Biuti parlar hoóde yían ekkán eén zaga, zeré honóggua maiyafua zodi bicí nacúndor zadde óile, zeén niki onorá bídiyor mazé dekíbaiyá, é maiyafua íbaré ítara mekap goitté goitté, mekap lagaite lagaite, añzáite añzáite, moódi dite dite, yáni sairó mikká íbar zekkán foóila cokól accíl, yían tuthúle luwai zaibói. Íba ar uggúa maiyafuaindór díkka éilla cokol ói zaibói. Íbaré tuñí zodi foóila eddóilla deikkó dé óile fisóttu zeggúa rong asé, íba loiyóre zodi tuñí soódde óile maiyafua íba bílkul bodoli zaibói. É ham yían goitté kintu ebbe homor mazé 30,000 foijjonto thiañ lage. Zeén niki íba kintu biuti parlaror mazé añzade íba kethagori bák asé. Tuñí zedún thiañ ola do, édun thiañ ola añzaiyóre yágguaye onoré nelai dede. Cainar micíngor díkka. Zeén niki Cainaré zodi tuñí hoódde óile, añáre uggúa iPhone nelai do. iPhone forede zodi hái kethagori óile 3 lák thiañr obar. Tuñí zodi kompeni olaré hoódde óile, añáre iPhone 50,000or bútore nelai do. Óde óde kintu Cainar kompeni ókkolé éilla goríyoré nelai de. Yíaiyó zeggúa biuti parlaror mazé maiyafuain za, ítarar hálot éilla. Ítarar thiañr limit zeddúr, éddur mutafek ítararé kintu mekap goríyoré nelai dede. Yíaiyó óde óde Cainar micíngor díkka, Cainar kompenir díkka, zeddúr thiañ de, éddur óla cúndor goríyoré nelai de. Yían zodi añára báfito sai dé óile, eddóilla mikká kintu añárar ze hodún maa bóinain asé, ítara cúndor kintu bodoli zagói. Ar laine saitó gilé kintu yían ekkán dúha bazi, zamailla bóliyoré. Ze súlar mazé zamair átor mazé maiyafua íba za, íbar girísse ar no thife, ríksor mazé fori zagói. Kiyá zindigi fókkorai loiyóre cúru óde étella bóliyoré.